ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเราจะเริ่มทำในเรื่องที่ซับซ้อนขึ้นก็คือเราจะพยายามเอาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เราเคยนำเสนอไปแล้วมาขมวดให้มีการประกอบใช้กับตัวนักกีฬามากยิ่งขึ้นซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีแขกรับเชิญหลายคนเลยนะครับที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับแนะนำทีละท่านเลยแล้วกันก่อนอื่นจากทางอุดมพาณิชย์นะครับพี่กระทิงมาเป็นตัวแทนสวัสดีครับครับพี่กระทิงครับวันนี้มีของมาเยอะแยะเลยก็คือมาเพื่อที่จะช่วยฟิตใช่ครับให้ได้ลองอย่างเต็มที่ใช่ครับผมเพื่อให้ได้อุปกรณ์ที่ดีที่สุดครับสำหรับผู้เล่นครับโอเคทีนี้วันนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าเรามีเวลาพอเนี่ยเราจะถ่ายทำหลายตอนหน่อยอาจจะได้ทั้งชุดเลยใช่ครับถ้าเป็นไปได้นะครับแต่ฟ้าฝนอาจจะไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่เดี๋ยวดูว่าได้แค่ไหนได้ครับนะครับเดี๋ยวรบกวนด้วยนะครับครับผมขอบคุณครับท่านต่อไปก็คือน้องเอิร์ธนะครับน้องเอิร์ธนี่เป็นหนึ่งในไทยทาเลนต์ของทางไทยเว็บไทยทาเลนต์นักกีฬาแล้วก็เป็นนักกีฬาของเราวันนี้สวัสดีค ส รับ วัสดีครับผมเอิร์ธเดี๋ยววันนี้เอิร์ธมีหน้าที่ที่หนักหน่วงมาก ครับ ๆตีแหลก ได้ครับ ครับ แต่วันนี้พี่ว่าน่าจะเป็นวันที่ดีของเอิร์ธเพราะว่าได้ทดสอบอุปกรณ์ของตัวเองด้วยว่าที่ใช้อยู่มันแมทช์ดีแล้วแค่ไหน ครับ แล้วก็ถ้ามันไม่แมทช์เนี่ยเราจะได้ดูว่ามีของที่อาจจะเหมาะกับเรากว่านี้ไหม ครับ นะครับโดยเฉพาะยิ่งมีแขกรับเชิญอีก2ท่านที่จะช่วยแนะนำให้เอิร์ธได้มากๆเลยก็คือทั้งโค้ชเชนแล้วก็พี่ทอม ครับ Hi Shane how you doing สวัสดีครับ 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 Shane today we're gonna have a very good chance to put some more information for our viewer with club fitting but since Earth is already in the program that you work with this works out perfectly because now you get to see the fitting of his club because prior to this the teaching has always been just the informative stuff you haven't really had a chance to dissected his club have you Yeah, and when obviously we also look at after some teaching, so if we've done some swing improvements, we always want to go back and take a look at now that we've made some swing changes, are we still using the most effective equipment for him? With Thomas's help, we get the TrackMan so we can actually take the look at the swing numbers. Has he improved his swing in the areas that we're working on? And then if we see that improvement, how has that affected the performance of the club? If his club head speed went up, we may need to change the shaft in his drive, or we might have to reduce the loft a little bit so that we can still get a really efficient fitting for him. sounds great พี่ทอมสวัสดีครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับมาเป็นแขกรับเชิญอีกครั้งนะครับวันนี้เราจะซับซ้อนกว่าเดิมตามที่เราเคยคุยกันไว้แล้วเอาจากที่ปูพื้นฐานเรื่องคำศัพท์คราวนี้เราจะมาพยายามฟิตน้องเอิร์ธให้น้องเอิร์ธมีไอเดียว่าอุปกรณ์ที่เขาใช้อยู่มั่นใจว่าใช่แน่ๆหรือควรจะไปปรับเรื่องอะไรซึ่งข้อมูลจาก TrackMan ก็น่าจะช่วยได้เยอะ ครับดีมากครับ โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรามาให้น้องเอิร์ธวอร์มอัพนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวลองดูว่าในกระเป๋าเขาที่ใช้อยู่เนี่ยมันเหมาะขนาดไหนเดี๋ยวเราเริ่มที่หัวไม้กันก่อนแล้วกัน ได้ครับ นะครับโอเค Okay, coaches. Now that we've seen him hit with his own equipment, let's. This episode, I would like to concentrate maybe on the head of his driver first. Okay, so เอิร์ธหัวเป็นยังไงครับตอนนี้ ก็รู้สึกดีนะครับตีง่ายครับ ชอบอยู่กี่องศา 10.5 ครับ Okay, 10.5 degrees มีอะไรพิเศษไหมครับไม้นี้ที่ใช้อยู่มาไงมาอย่างนั้นไม่ได้แต่งเลย ใช่ครับแต่งการครับ แต่งก้านโอเคก้านเดี๋ยวเราจัดการกันอีกทีหนึ่ง How's his 10.5 working out for him? It's probably 460 to the max here, I think. So if we're looking at it, it looks like you're getting pretty good launch angle. His spin rate is pretty good. Club head speed around 110, just over 110 miles an hour. One thing that sticks out is smash factor is just a little bit low. So it's possible that the club head isn't generating quite as much ball speed. There's maybe a little bit more potential for some ball speed. So in this type of case, we might want to look at a couple different club heads and just see if we can get the smash factor, which is the ratio between the ball speed and the club head speed. So maybe we can find a club head that will be just a little bit more efficient. Overall, this isn't a bad club for him, but we always want to see if we can get a few extra yards or a little bit more consistency without having to change a swing or force him to go to the gym. It's always nice to get a few free extra yards. Okay. We got some clubs over there, Shane. Coach, what do you want? Which one would you like to pick out for him here? ก็สมมุติว่าในกรณีที่น้องเอิร์ธต้องการจะเปลี่ยนไม้ขึ้นมาในกรณีนี้คือไม้นี้ไม่ได้แย่ ผ
Well, we know that from our club fitter, one of the things that's very important, I think, is that when you're doing club fitting, you have the instructor and the club fitter working together. You know, they spend their whole life specializing and understanding what the club heads and the shafts are doing. And we're spending our time trying to figure out what the swing is doing. And so it's very hard to be an expert in both. And when we can work together, I can use his knowledge from regarding the equipment, and he can kind of use my knowledge as to maybe what we're trying to make him accomplish in his golf swing. So prior to starting, we talked about these drivers here and having a really fast ball speed coming off of these because they're very kind of hot drivers. So maybe he can explain Yes. the technology involved in this, and we can give this a try. โอเคเอาเริ่มทีละยี่ห้อแล้วกันครับ ครับ เราลองหัวตัวนี้ให้กับน้อง ครับ เขาก่อน ครับ ดูจากสวิงดูจากนัมเบอร์แล้วตอนนี้เมื่อกี้นี้ 10.5 ตัวเลขโอเคสำหรับน้องเขา ครับผมก็อยากแนะนำให้น้องเขาลองตัวยี่ห้อไฟไฮนะครับพ่อเจครับจะเป็นตัว460 cc นะครับแล้วก็เป็นล็อบ 10.5 ครับ 10.5 โอเคก็ ครับผม เข้ากันกับที่เล่นอยู่ ใช่ครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นก้านตัวเดียมาน่ารุ่นล่าสุดเลยนะครับ ชื่อรุ่น Blue Force ครับ อือฮึ ครับอยากให้น้องเขาลองดูครับ เอาลองดูก่อนแล้วกันก้านอาจจะใกล้เคียงแต่ว่าเรืออาจจะอ่อนกว่า ครับ We'll give him this one to try first. All right. Excellent. He said the feel comes off okay, but he feels like the shaft is a little softer than what he's accustomed to. How's the number? Yeah, we see a little bit more spin on that, so that could be a little bit of a reaction from the shaft being a little lighter and spinning the ball a little bit. Obviously, that's again where we work with the club fitter to have him give us some expertise. Smash factor crept up just a little bit. I'd like to see you hit a couple more balls. Just try to hit a couple more. Feel like you can hit them in the center of the face, and then after 2 or 3 shots, we can kind of see Okay. if we're working in the right direction or we got to make a change. ทิงมีหัวนี้ที่ก้านแข็งกว่านี้ไหมครับ เดี๋ยวให้ลองตัวนี้ครับ หัวเดียวกันว่าครับ ครับ Okay, I asked him to change same head, but this one slightly stronger shaft. How do you ignore the difference in the shaft if we're really focusing on the head while we're looking at this? I mean, obviously, ideally, if it's exactly the same shaft, it's ideal, but we don't always have access to that. We need to kind of always work in a combination. The club head and the club shaft are working together. So initially, we may see some things that we like and some things that we don't like. And then we have to work with our club fitter to decide, is that more of a shaft issue or is it more of a head issue? If we find the kind of the right launch angle because we got the right loft in the head, we see that he's hitting it in the center, he's getting good ball speed out of it, but maybe it's got a little bit too much of a hook or he's unable to get the club face square, so he hits a lot of balls to the right, then that might be something that we can address with the shaft. So you kind of have to iterate a little bit in stages. Okay. So you can't just say, I'm only going to go fit for a club head today. In Yeah. reality, we're fitting for Of a new course. driver. Club Are you- head is one key component, and then matching that club head that we like with the shaft that's going to give him the right performance. Is Okay. kinda- So I'm going to hit him have him hit one more ball. Then I'm going to ask him to change to another because we do have another head for him to try. And then you guys can give us feedback on those numbers as well. โอเค เอิร์ธเดี๋ยวมาลองตัวใหม่อีกตัวแล้วกันครับ ครับ ครับ แล้วเดี๋ยวจะได้ให้โค้ชก็ดู อันนี้ ครับ ต่างยังไงครับพี่เทง ตัวนี้จะแบ็กสปินน้อยกว่าตัวนี้ครับ หัว โอเค สำหรับหัวนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นชาร์โลเฟสนะครับ ตัวนี้จะเป็นดีเฟส อืม ครับ แต่เรื่องอัตราการเด้งของหน้าไม้นะครับ เท่ากัน ตามดีไซน์มันจะเป็นอย่างนั้น ครับผม โอเค ครับ แบรนด์เดียวกันอง ครับ ศาเท่ากัน ครับ And one of the things we find sometimes with the club head size is that a lot of the club heads are quite large, and it gives a very forgiving sweet spot. It kind of makes the sweet spot a little bit bigger so that people can mishit it. But one thing we sometimes find with good players is that when the club heads get big, they lose their sense of feel. They can actually start to hit it off the heel or the toe, but they don't realize it because the club head being so big, it's
It's actually taking away some of that feeling, so they don't really realize they're mishitting shots. So sometimes what we see with good players is that they start to not hit the ball in the center of the club face if the club head gets too large because they're losing that feel of the sweet spot versus the mishit on the heel or the toe. I think we have one more head for him to try มาลองเรามีตัวอื่นด้วยถูกไหมครับมีอะไร ใช่ นะค ครั รั บบ โยชิมุระ มี ป่ะค โย รับ ชิมุระครับ โอเค ครับ หัว แล้ว ไห ก็ น จะมี ที่น่าจะ ตัว เข้ากันกับน้องพี่ ตัวนี้ตัวนะครับที่ผมเห็นว่าจะตัวนี้ครับจะ ไม่ได้ ครับเป็นชื่อรุ่น RX ครับ โอเค ตัวนี้จะอัตราการหน้าเด้งคล้ายๆ กับตัวนี้ครับคืออยู่ประมาณ.826 ถึง.828 นะ ก็ ครับ เกือบเต็มแม็กที่เขาให้แล้วล่ะ ใช่ครับใช่ครับ มากก แต่ ว่า ว่า นี้แข่งไม่ได้แล้วน้อง ครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่น low spin โอเค ครับ That's a great ball Yeah, you can see sometimes that's what we're really looking for is that the first swing I make with a club, I can hit a good shot. After a while, if you swing the club enough times, you can kind of feel and make adjustments to your swing. But we don't want that on the golf course that I need to hit 4 or 5 balls before I get a good shot. On the course, you're going to get one chance. And so we're always looking at those first couple of swings. If the club is working properly and reacting properly, that first shot should just be a really solid, good shot. And then we look for, does it repeat? Can we see the same shot over and over and over, which is going to build a lot of confidence in a player if he knows that every time I swing, I have a good idea where my ball is going to go. นักกีฬา ครับผม เราลองมาทั้งหมด4หัวที่ใช้อยู่ แต่เรามีโจทย์เราไม่ได้บอกให้คุณต้องเปลี่ยน แต่เราถามว่าถ้ามันต้องเปลี่ยนขึ้นมาใช่ไหมหรือว่าอย่างน้อยใน feeling หัวแรกหัว2หัว3แล้วก็หัวนี้หัวที่4 ครับ feeling เราเป็นไง ในแง่ของ feel คุณ ฟีลลิ่งตั้งแต่ตีมารู้สึกว่าอันนี้ตีง่ายสุดครับ อันนี้ตีง่ายสุด ครับ โอเคเทียบกับตัวที่ใช้อยู่ด้วยเหมือนกัน ใช่ครับ นำเข้ามาเปรียบเทียบแล้วนะ แต่รู้สึกว่าของตัวเองยังตีง่ายกว่าครับ ยังตีง่ายกว่าโอเคแต่3ตัวที่ได้ลองใหม่ตัวนี้ตีง่ายสุด ใช่ครับ Okay, so in his sense, of the 3 new heads, we asked him to try. The one in his hand is the easiest to hit for him. Yeah, and I think that the results kind of showed that. The first club head he was hitting, he had a lot of balls going left. He seemed to have a hard time getting it square in the center of the middle of the club face. Immediately, the very first shot with this club head, we could see the spin rate had come down. The ball launched a little bit better. We had much more control of finding the center of the fairway with it. So again, that's what we're looking for. We want to make golf as easy as possible. It's already difficult enough. And so if we can fit him with the correct equipment, that takes one of the variables or the elements away from him. Now he has the confidence that the equipment is going to match his swing, and therefore he's going to get true results. And then if he mishits the shot or the ball doesn't go where he wants, he can start to think, okay, that was a swing-related problem. It wasn't an equipment-related problem. พี่ทอมครับจาก4หัวที่ตีไปในแง่ขององศาพี่มีอะไรแนะนำไหมครับว่าตัว 9.5 10.5 แตกต่างไหมสำหรับคนนี้ ถ้าพูดถึงข้อมูล launch condition ไม้สุดท้ายหัวสุดท้ายเนี่ย launch ดีสุด ดีสุดโอเค ลองมาก็คือไม้น้องเอง โอเค หัว2แล้วก็3นี่สปินมากเกินไป สปินเยอะ แล้วก็ก้านไม่ บังเอิญก้านมันไม่ได้กับเขาด้วยมันก็เลยเป็นอะไรที่ดูยากคือถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะได้หัวกับก้านที่เหมือนอย่างน้อยก้านที่เหมือนกันในทุกไม้เนี่ยมันจะลองได้ชัดกว่านี้เยอะเลยนะครับแต่ว่าโอเคมันก็ไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆยกเป็นหัวประเภทที่เปลี่ยนก้านได้ตลอดแต่เดี๋ยวอีกตอนหนึ่งเดี๋ยวเราทำเรื่องก้านต่างหาก So coach you're okay with this size head or would you recommend him to go with a size smaller than 450 460 here Well, again, I think that we definitely he feels that this is starting to get a feeling where he feels comfortable. I'm always going to want to try something else. So what I'm always trying to figure out is once I find a club that works, can I find something that's better? And when I get to the point where I can no longer find something better, then I know I have the right head. โอเคเราเริ่มต้นในจุดที่โอเคนะตอนนี้ ครั นะ บผม ในเรื่องของหัวนะครับต้องขอบคุณทุกคนที่มานะครับพี่ทิงขอบคุณมากด้วยนะครับ ครับผมครับยินดีครับ Okay thank you coach
ท่านผู้ชมครับเมื่อถึงเวลาที่รู้สึกว่าวงสวิงของแต่ละคนเข้าที่เข้าทางแล้วอาจจะหาอุปกรณ์ที่มันเหมาะสมกว่านี้ให้กับตัวเองเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้ครับว่าจะได้มีโอกาสในการทดลองเนี่ยขั้นตอนมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับลองหัว 2 3 4 5 6 อันในครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าทั้งนั้นทั้งนี้เวลาแล้วก็ความฟิตของร่างกายมันก็จะจำกัดเราอยู่เหมือนกันว่าเราจะตีได้นานสักขนาดไหนในวันที่เราจะไปฟิตอาจจะฟิตได้วันละเรื่องเท่านั้นวันอื่นอาจจะต้องมาฟิตเรื่องอื่นต่อเพราะว่าอยู่ดีๆวันเดียวจะฟิตทุกเรื่องโดยทั่วไปแล้วเท่าที่เจอเนี่ยถ้าคุณไม่ใช่ผู้เล่นแบบที่เล่นในทัวร์อย่างน้องเอิร์ธที่จะตีได้นานๆเนี่ยบางทีจะหมดแรงซะก่อนแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าฟิตในวงสวิงที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองวันนี้เราคุยในเรื่องของหัวแล้วก็หัวคล้ายกันมากในลักษณะของไซส์ใช่ไหมครับมันไม่ได้ต่างกันมากมายเราไม่ได้กระโดดแบบซีต่างกันเยอะแยะนะแต่ว่าความชัดเจนในการตีแล้วตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมัน ใกล้เคียงกันครับ มันใกล้เคียงกันแล้วมันซัพพอร์ตให้เราเห็นว่าไอ้ที่อยู่ในมือเรามันก็ไม่แย่ ใช่ครับ แต่ไม่แน่ถ้าอันจะมีอันดีกว่าอันที่ถือมือตอนนี้อาจจะดีกว่าก็ได้ ใช่ ไม่แน่ซึ่งต้องลองกันต่อไป ครับ นะครับแต่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่เราจะได้เริ่มทดลองหาอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับคนคนนี้เขาจะได้ใช้ศักยภาพของตัวเองได้อย่างเต็มที่ครับ